camera a'r bobl bach wyrdd lan yn yr awyr i'r stratosphere. Lan i'r stratosphere. Dwi'n ei chi deimlo bod chi'n gallu gweld y byd cyfan. Yn hollol gyffroes. Teimlo'n fach, fel os ni'n gweld y byd, bydde fe Mor jyst... fawr, a teimlo bod ni mor fach a beth leia. Ie.